The scribe's work is simple, which is exactly why I took the position. เปลี่ยนเน็ตไหมแล้วไม่รู้ใช้ได้เปล่าเหนื่อยใจกับเน็ตเนาะต้องหาโจดีๆแล้วทำไมรู้สึกวันนี้เน็ตหอลื่นจังปกติมันไม่ลื่นนะ This is the place. I enjoy training here to the sound of music. อยู่ตรงไหนแย่แล้วนี่ฉันหูหนวกหรือเปล่าทำไมฉันถึงไม่ได้ยินเสียงเลย The faint sound of birdsong, the quiet murmur of the streams. เสียงนกร้องเสียงน้ำไหล These are relaxing sounds. ไม่ใช่อะฉันหูว่าเสียงเครื่องดนตรีน่ะไม่ใช่เสียงธรรมชาติ Paimon wasn't quite done with the description. Okay, fine. It's all Paimon's เอา fault. ล่ะฉันผิดเองฉันเห What ย we're looking for are not the sounds of nature, but melodies played on special ใช่ instruments. เสียงที่บรรเลงด้วยเครื่องดนตรี And a melody is? ไวมอนร้องเพลงช้างสิ Hey, don't patronize Paimon. Let's get one อย่าทำหัวเด็กๆสิ Paimon knows เพลงช้างน่ะฉันร้องได้อยู่แล้ว แต่ทำไมฉันต้องท without payment. ำเธอทำที่ฉันสั่งบ้างเถอะไวมอนเธอน่ะสั่งฉันอย่างเดียวเลย Hey, why don't you just sing that one melody Shen has heard ฉัน before? ว่านะทำไมเธอไม่ร้องเอง It'll อะ understand what ที่ we're เฉินเหอ talking เคยได้ about. ยินตอนนั้นไงอาจจะทำให้เฉินเหอเข้าใจมากขึ้นด้วยหวังว่าจะไม่มีซูเปอร์ฟลาวเวอร์ออกมานะ ปรบมือ Oh, was that from the opera that Yunjin นี่ sang? มันเพลงนิ้วนี่ That was a melody, and melodies can be พวก called ทำนอ music. งนี้ที่นี้สามารถเรียกว่าดนตรีได้ It felt like I was transported back to the past. สวัสดี In my ค่ะ mind's eye, I could see the เน็ตแย่ Zhao อีกแล้ว lanterns สะดุด lighting อีก up แล้ว the เนี่ยเพิ่ง night เปลี่ยนเน็ต sky เองนะ again. ใช่ปะหรือไรลื่น เดี๋ยวนะ We're all there, raising our glasses and drinking to our heart's content on the Jade Chamber. As I watched Yunjin's performance, I felt a warm sensation in my heart. And as the drink reached my stomach, it went from warm to hot. อ้าวลื่นอยู่เหรอ โอเค ลื่นอยู่ก็ไปต่อ หรือว่ามันเป็นที่ iPad เรามันปรับค่าไอ้เนี่ยมันเลยไม่ลื่นการแสดงของยุนจีฉันรู้สึกอบอุ่นเลย When you hummed that melody just now, feelings from a whole year ago came right back to me, as strong as they were on that day. So that's the power of music. ใช่แล้ว Wow, Shenhe. That was so deep.
Music definitely has the power to bring up ดนตรีสา memories. มารถทำให้คนรู้สึกประสบการณ์ A time capsule with all the special moments from our lives squished ใช่ inside. แล้วล่ะ Well, what about you, Ganyu? Are there any melodies that have left a deep การ impression on มี you? ท่วงทำนองอะไรที่ประทับใจไหม I don't remember if myฉันจำ parents ไม่ได้ ever sang any แล้ว lullabies to me. อุ้ยพ่อแม่เคยร้องเพลงให้ฟังเหรอไม่หรอคุณแอลเพิ่งเริ่มเล่นเหรอหรือว่ายังไง หรือว่าคนละเกม I know some local folk songs, and a few other things come to mind too. อย่างเงี้ยฉันก็พอจะนึกได้ก็คือ The songs of the sailors down at the docks. เพลงกา The ลาสี little เรือ ditties that the vendors call out in front of their beloved shops. The tunes of folk artists performing on the streets. มันเกี่ยวกับท่าเรือถึงนี้ทั้งนั้นเลยใช่แล้ว In the past, whenever I heard the sound of those tunes, I always ทุกครั้ง felt ที่ that ได้ they ยิน were ทำนอง worlds apart from me. อ๋อคนละเกมอ๋อคุกกี้รันมีเควสในเกมด้วยเหรอเราแบบเก็บแต้มประจำวันอะไรอย่างนี้เหรอหรือว่าเดี๋ยวนี้เขามีเนื้อเรื่อง Probably ใน view เกม me as a non-human, and they are right in the sense that I never could connect with humans' artistic expression and their sentiments. So I haven't been able to integrate into their community and be a part of their lives. At least, that's the view I held in the past. Only more recently did I start to realize that the only barriers are ones that I have erected with my imagination. The way those melodies make me feel isn't all that different from other people after all. They're about mundane details of everyday existence. Even though we come from different backgrounds and have different stories to tell, when it comes down to the most common things that we see and experience around us each day in the city, in that sense, we're all the same. ใช่แล้วล่ะ Go, ค่ะ Ganyu! You're really making progress. You have loads of friends in Liyue Harbor when you think about it. Like, more like Yes, I มี am. เนื้อเรื่องอยู่ครับ แต่ผมเล่นหมดแล้วอ๋อปั่นอีเวนต์อันนี้ก็เนื้อเรื่องอีเวนต์ที่เรากำลังเล่นอยู่เนี่ย Technically speaking, we should refer to each other by the conventional forms of address used among fellow สิทธิ์ที่สิทธิ์ disciples. น้องแต่ตอนนี้ But now that I know what constitutes a เรา friendship, เพื่อนมีความหมายระหว่างเรา I เป็น do เพื่อน believe we are more friends. Thank you, everyone. ขอบคุณทุกคนมากนะ Once the days are warmer, I would like to host you at my home in the city. Please invite Kuching as well. I've planted many types of flowers. I'm sure some of them will be to your taste. เดี๋ยวน้องจะมากินดอกไม้เอง You are too kind. ฉัน I เกรง couldn't ใจจัง possibly. Nonsense. You are my friend. เพื่อนกันไม่จำเป็นต้องเกรงใจกันหรอก I have cultivated and cared for the flowers just as you taught me. Once you've seen them for yourself, I am sure you can advise me how to do an even better job next time. I will save some for decoration. We can feast on the rest. Then, แบ่ง thank ส่ you วน in ชื่นชม advance. กับไว้กินนะ Wait, งั้น what ข does อบ that คุณ say มาก again? นะ If you insist? ฉันจะทำตามที่เธอต้องการ Do people say that? I'm not completely sure either. It doesn't matter, okay? You ต้อง got the สน point ใจเรื่อง across. พวกนี้หรอก No need to split hairs. ก็แค่สาว Paimon's นัด more กันริม concerned รถดอก about your ไม้ idea of a girls' night out. Eating เพื่อ flowers. สิงคงไม่กินหรอกมั้ง Does ก็ this ไม่ have แน่นะ anything เพื่อ to สิง do อ่ะ with you both being the กิน disciples of ข้าว that ยังค่ะ illuminated bird? กินข้าวเช้าไปตอน10 โมงไม่ใช่10น่าจะ9 โมงนิด Who dares refer to one Wow, not by Jawang one's Bun Maria. adeptus title, but ๆ merely ใครกัน as ช่าง that กล้าดี illuminated ไม่เรียก bird? เสียนไม่เรียกเสียนด้วยชื่อมีหนำซ้ำยังเรียกข้าว่าเสียนนกอีก Master, ท่านอาจารย์ our greetings, Cloud Retainer. เจ้าวังวนมาแล้ว Ah! There it is! มาสักทีนี่ไง Landed! เสียนนกผู้ยิ่งใหญ่ที่มาจากฟากฟ้า
Double humph. Now she has the gall to use it rather than she, even after being การเรียกข้า chastised ว่า once นี่แทนที่ already. จะเรียกเป็นท่าน Barely a moment has passed since we last met, ไม่ and เจอกัน yet แป๊ your บเดียวเจ้า impertinence ก็ has ลิ reached new heights. เหิม Very เกิม well. กับ If ข้า you เสียแล้ว refuse to learn your lesson, one shall scold you no further. One has received your message from Ganyu. On the matter of the Adeptus you seek, one suspects to know their identity. อู้นึกออกด้วยเหรอ Well, shall one lead the way? งั้นรบกวนเจ้าวังวนด้วย I still have to complete my training for today, so I เขา will bid เขาจุดพลุ farewell กัน to ตอนไหน everyone อะ here. คุณแอลเลิกไหว้ตรุษจีนอะเราได้ยินตอน11 โมงอะครั้งเดียวเอง หรือเราหลับสนิทเราตื่นขึ้นมาประมาณ9 โมงถ้าฝึกฝนวิชาอีกคงไม่ได้ไปกับอาจารย์และทุกคนนะ Very well. Await my arrival at one's abode later this night. On this special occasion, you should indulge yourself with some savory dishes. โอ้ฉลองกับอาจารย์2 คนจริงๆเหรอเนี่ย If you want to release สุ a ขสัน shell ต์วันท่าน lantern, ไรนะ come and find us anytime. อ๋อเพิ่งจุดเมื่อกี้ นี่หอเราอยู่ใกล้ๆศาลเจ้าเลยเนี่ย เห็นเขาว่าตอน11 โมง แต่ว่าไม่ได้จุดเสียงดังนะ จุดแป๊บเดียวเอง ถ้าอยากปล่อยโคมเซียวแล้วก็พวกเรายินดีต้อนรับเสมอนะ Thank you, everyone. Happy Lantern Rite to you too. ขอบคุณนะ สุขสันต์วันเลนเทอร์ไลท์ อุ้ยฉันเหอคำเพลงโอ้ยผู้หญิงเราคำเพลงชัดกว่าเอเธอร์อีกเอเธอร์คำเพลงไม่ชัดอ่ะไกลไหมเนี่ยสิโอ้ไกลอยู่ไปอันไหนอันนี้กัน Is this Quaily Plains? วิลลี่เพจ Cloud Retainer, why did ทำ you ไม bring เจ้า us วังว here? นเมคาถึงพาเรามาที่นี่ล่ะ Ganyu is of course familiar with the name Guizhong. กันยู But น่า have จะรู้ you จักชื่อ ever กุ้ย heard จ of งดี her? พวกเจ้าเคยได้ยินชื่อนี้ไหมพอได้ยินมาบ้างจังพอได้ยินมาบ้าง Guizhong is another name of Agentis, the god กุ้ย of จงเป็น dust. เทพอสูร She was แห่งทุลี extroverted in nature and adored social gatherings and นาง inventions เป็นคนร่า alike. เริงสดใสชอบประดิษฐ์สิ่งของชอบความคืนเครง Long ago, this region นาน was ไปแล้ว yet a พื้นที่แห่ง prosperous ยังเป็นส assembly. ถานที่ Guizhong often invited her friends to เรา visit จะ her เชิญเพื่อน home, และแขกมา reserving for us ชวนทุก seats คน around the largest ที่ stone โต๊ะ table. หิน Sea Gazer would always bring out his latest เจ้า treasure พิ and ทัก place ษา it นา upon มัก the เป็นคนแรก table. ที่วางสมบัติ ที่พบ He บ could น be โต๊ะ quite the braggart. Though usually a เขานิสัย mild-mannered อ่อนโย fellow, น when it came แต่ to เมื่อ those พูดถึง collectibles he was สิ่ง so ที่เขา fond ชอบเขา of, ก็มักจะ he โอ้อวด always เสมอ loved to show them off. Paimon remembers that name. So that's what Sea Gazer was like. ฉันจำได้เจ้าพิทักษ์ทาราท่านนั้นสินะ He was an old friend and a former เขา rival. เป็นเพื่อนเก่า One และ has ผู้ many ปรับของ memories พ of วกเรา him. ถ้าจะให้พูดถึงเขาแล้วก็มีเรื่องให้นึกถึงอีกเยอะเลย Once he had brought out the treasure, it would predictably become the center of attention. Neither Guizhong nor one was content to let him just steal the spotlight. So we would then also present our proudest mechanical โอ้ creations. โหคนขี้อวด2 คนมาเจอกั As น Adepti, we were each gifted in our own ways, and naturally proud of our accomplishments in our respective fields of expertise. As a result,
One often quarreled with Zeke, and his treasures were not even of his own making. He just used his exploration skills to dig them out of the ground. How, pray tell, could he compare to me, when every single one of one's accomplishments were crafted by one's own hand? ขิงใส่กันไม่หยุดWell, retainer, you are getting competitive again. ท่านเริ่มอยากเอาชนะอีกแล้ว One digresses. Regardless, every time an argument occurred, Guizhong would come over to watch us during our mutual lambastings. On some occasions, she would join in, และบ่อยครั้ง and จะรัก on คน others, พูดจาไร้ she'd สาระ take one of us. What kind of nonsense? ไร้สาระแบบไหนหรอ No kind of nonsense were we spared. พวกเจ้าเลิก Sometimes ทะ she เลาะกัน would ได้แล้วดู brazenly อย่างข้าสิ opine, "Ah, why argue between yourselves when neither of you could ever hope to beat me?" Other times, she would make ฉันไปกินเนื้อ unsolicited ย่างแบบ suggestions, such as, "Once you two are done arguing, let's go to the foot of the mountain and grill some meat." She always sought to make everyone happy, and one must say, she had quite the gift for it. No matter what nonsense she said, one never felt bothered or offended. เป็น It คนที่ also พูด helps เยอะ that แต่ she never คนไม่รำ referred คา to ญ one as that illuminated bird แล้วก็ or ไม่เรียกเขาว่า ladybird. เซียนนก หรือผู้หญิงคนนั้นด้วย Come on, get over yourself! ท่านอย่าใจแคบนักสิ Anyway, just as our impassioned arguments would reach the apex of acrimony, Marchosius would bring his delectable dishes to the table. โอ้ยก็ว่าวิ่งเดินเสิร์ฟอาหาร Who ต้องน่า would รัก dare มากแน่เลย snub the stove god and his เฮ้ wondrous ยแต่เทพแห่ง creations? เตาไฟตอนนั้นตัวใหญ่ At the sight of him, we would all ใครบ้าง immediately จำไม่ drop the argument ไม่น่า and เชื่อ prepare เตา the ไฟ table ผู้คน for a หยุดการ night ถ of กเถียงลง feasting ในทัน and ที drinking. รีบเก็บโต๊ะให้เรียบร้อยรีบเข้าสู่ความสงบโอ้ตอนนั้นโกบ้าต้องแบบว่าเหมือนเชฟรุ่นใหญ่ที่ทำอาหารอร่อยแล้วคนก็ตั้งตารอกินแน่เลย Back then, one was always bothered by how the cups Rex Lapis brought were always too square for one's taste. Can you see yourselves ever enjoying a drink from a square cup? มันก็ใช้ยากจริงนั่นแหละ Precisely. So, as you ใช่ can ไหมล่ะ see, บางทีเล็ก even ก็ one as great ประ as มาท Rex เลินเล่อ Lapis ซะ was เหลือ not เกิน immune to making the occasional blunder. Even one could never find fault with ฝีมือ Marchosius' ของเทพแห่ง cooking. เตาไฟ As we ate, แม้ Guizhong แต่ would ข้าเอง continue ก็ to ยัง find ไม่พบ topics ข้อ for ผิดพลา conversation, ดใด filling the table หลัง with จากจบ humor นั้นแล้ว and laughter. ผู้จงก็มักจะหาเรื่องนู่นนี่มาสนทนาไม่หยุดสร้างเสียงหัวเราะอย่างต่อเนื่อง Each of those Don't old think fossils that- had their character flaws and points of obstinacy. ผู้คนให้ความส So นใจ why นั่น was เนี่ย it that whenever we dined together, we always had a marvelous time? We would drink together from a spot high in the mountains until the moon set and the sun rose, and only then would the banquet finally come to an end. Streetwood Rambler would often remain to admire the flowers with Guizhong เจ้าขับ before ขาดล่อง returning นา to คา her own abode. เอ้ยไม่ใช่นาคา Glazed lilies were far more abundant back then. Entire fields of them would appear to the eye as a veritable sea of flowers. นาคาราคือน้ำหรอหรืออะไรอ่ะแม่น้ำนาคาราคืออะไรอุ้ยคำศัพท์เราน้อยขนาดนี้เลยเหรอนาคารานาคาราแปลว่ามือหรอนาคาราของเมืองพระของเมืองเจ้าขับขานล่องนาคารามันจะแปลว่าอะไรอ่ะ เจ้าขับขานล่องนาคาราคนที่
คนที่เล่นดนตรีในเมืองเหรอคนที่ร้องเพลงในเมืองคนที่เล่ร่อนอยู่ในเมืองยากจังมักจะชมดอกไม้กับปุ้ยเสมอเมื่อยาวไปจนถึงทะเลดอกไม้ Streetward Rambler? เจ้าขับขานล่องนักครา That would be Ping. You probably know her as Madam Ping. อ๋อมาดามปิง Okay. Wait, this is a Oh, lovely story and ที่แชร์ก็ everything, ของ but นี่เอง didn't we เดี๋ยว come here to find that Adeptus from Mr. พวก Dvorak's เราก็ story? ฟังดูน่าตื่นเต้นดีนะ แต่พวกเราตามหาเซียนหญิงกันไม่ใช่หรอ Or are you saying that ห it รื was อว่า Guizhong? เซียนหญิงก็คือกุ้ยจง Already, และเขาก็ Alas, long has one คิด avoided ฆ่า this ไม่ place มา for ที่แห่ง precisely นี้ that reason. ก็เพราะกลัว The sights ถูกสร้าง here ที่สุดโทรม a reminder กระ of ตุ้น a จิต time ใจ long นั่ gone. นแหละ One should have guessed that you would disrupt one's poignant moment of mourning with your incessant questioning. แต่ก็ดีแล้ว No matter, one will share the whole story with you now. มันจะเข้าคัสซีนแล้วเด็ดสะดุดไหมใช่ไหมคัสซีนแล้ว In times gone by, one quarreled oft with Guizhong concerning mechanical principles. We each had our ideals, and neither would yield. Under the pretext of a social gathering, one invited the impartial Rex Lapis to judge the quality of our creations. But Rex Lapis declared that Guizhong's obscuro vopus mechanism was superior. อุ้ย Though one was too proud to acknowledge it, in one's heart, one knew that Guizhong was indeed the superior talent in the mechanical arts. As for the story between Guizhong and Streetward Rambler, that begins with a certain bell. In Guizhong's opinion, while mechanisms were no substitute for human composers, they were yet capable of producing simple but fine melodies. But Streetward Rambler believed music to be an expression of the soul, an emotional enterprise that could never hope to be replicated by machinery. They argued endlessly until one asked Rex Lapis to intercede. He confiscated the bell and designated it for ceremonial use. Thereafter, one would often find them convening in the mountains, discussing music, mechanics, and all the affairs of the mortal world. โหสองคนนี้คืออย่างสวยอย่างน่ารัก These good times were not to last. War broke out between the gods and soon engulfed the Guili plains. Guizhong was overpowered by the enemy and fell in battle. When Streetward Rambler and I arrived at the scene at long last, all that remained among the ruins was her lifeless body. After this, at Streetward Rambler's request, Rex Lapis granted her the cleansing bell for safekeeping. To honor our friend's memory, one made a few finishing touches to her ballistic device. Many lantern rites have passed since then. Many greetings and goodbyes. Upon what do you gaze? The Guili Plains? No. It's everything. We think of human life as like a lantern that's lit one minute and extinguished the next. But are we Adepti so different? Perhaps as dust settles after a storm, we too must one day return to the world below. One has always been austere ตายใน and สงคราม private ที่ by อสูรจ nature, ริงๆด้วย and has never relished socializing. One's dealings with Guizhong were born out of discussions on the discipline of mechanics. อุ้ยดูเหมือนทุกคนจะแยกย้ายจากกันเพราะว่ากุ้ยจงตายเลย What? You have loads of friends, and you seem pretty แต่เห็น chatty. ท่านก็มีเพื่อนตั้งมากมายแถมยังพูดเก่งซะจริง
Just because one is not ignorant of social graces does not mean one is fond of them. ใช่คนเฉ One ย is ชาไม่ได้แปลว่า perfectly ไม่อยากมี capable of เพื่อนนะ partaking in conversation despite being introverted. But in the end, one is nothing like Streetward Rambler. She is dauntless but thoughtful, not to mention eloquent and wise. Moreover, her friendship with Guizhong was far greater than one's own. ใช่ดูมาดามปิงสนิทกับกุ้ยจงมากเลย Back when they were rivals, they would often compete against one another in the realm of musical composition. แข่งขันกันประพันธ์เพลงหลายครั้ง That cleansing bell was one of Guizhong's proudest ที่ works, ซึ่งเป็นผลงานชิ้น having เอ the กของ ability กุ้ย to จง both นอกจาก compose and จะ perform. สุดยอดในด้านการแต่งเพลงแล้วยังใช้ทำนองได้ด้วย Wait, that's weird. Didn't แต่ Madam Ping say she แต่ pestered จำ an ได้ old ว่า friend for ที่ that ซึ่งมัน bell? เป็นผลงานของมาดามปิงที่ได้มาจากเพื่อนเก่าไม่ใช่เหรอเอ้าไปมอนเป๊ะเลยเนี่ยเพื่อนเก่าคือกุ้ยจงไง And she also said something about being a vain beauty when she was young or something. Streetward Rambler, a vain beauty. My foot. ทำไมอ่ะ That bell has a ในอ sad ดีตน่าเศร้า history. ในกระดิ่งนี้ Clearly, she refrained from sharing with you the truth of its origins, since the right time had not yet come. As for her old friend, เรื่องเก่าจะเป็น who ใคร else ได้ could อี it ก be? As soon as Streetward Rambler heard that a certain Zhang Li wished to borrow the bell, เจ้าของ she เขา realized ว่า the man was none other than ได้ Rex ยินว่าคน Lapis, ชื่อ and that he had made an enormous จง decision. ต้องการเลี้ยงกระดิ่งว่าเราได้ว่าคนนั้นคือเล็กลาปิดอย่างแน่นอน After all, we all have known each other for several millennia. เรื่อง Some บาง things อย่างเราก็ between เข้า us ใจ are กัน implicitly ได้โดยไม่ต้อง understood. ปิดปากใช่ เขาเป็นคนฉ So ลา they ด were talking in secret code? เป็นรหัสลับเหรอ สุดยอดไปเลย Enough of your intrusions. Where was เจ้าขัด Mother จังหวะ Two? ข้าอีกแล้ว Ah, yes. One ป้าเรา remembers ถึงไหนแล้ว now. เนี่ย The cleansing bell is powered by a mechanical art and can be used to great effect as an accompanying instrument. After the passing of its creator, but Streetward Rambler did not acquire it from Rex Lapis for the purpose of producing further funerary tunes. No. Each time she rang it, it was to play the tune that Guizhong composed on it. โอ้ The two once clashed over their beliefs about the meaning of music. Who would have thought that with Guizhong's passing and Streetward Rambler's mourning, two tunes composed in discord would eventually become one harmonious composition? มาดามปิงคิดถึงเพื่อนนะเนี่ย Once upon a time, Streetward Rambler also loved gatherings, liquor, and music. But after Guizhong passed, she preferred her own company. She could often be found sitting alone at a mountain summit, contemplating and reminiscing with her zither. The music would go from mournful to soothing to impassioned. Many years passed before she finally composed a melody to her satisfaction. In celebration, she played the tune to the clouds. Regrettably, one has only ever heard her play that tune once. Which brings one back to the matter you've been investigating. Perhaps it was during that performance that the ancestor of your Fontaine friend fell into the water and was saved by Streetward สรุป Rambler. ที่เดาไว้ก็ใช่จริง ๆ ด้วย If ว่า she ต้อง was เป็น so มาดาม happy ปิง with the melody, why would she แต่ only ว่า play it once? ทำไมถึงเล่นเพลงที่พึงพอใจแค่ครั้งเดียวเองล่ะ One was also greatly นั่นสิ perplexed by this. ป้าก็สงสัยเหมือนกัน After suppressing one's curiosity for a long while, one finally approached her and asked why she would retire the tune after having spent so long on it. In response, she said, ตอนนั้นน่ะ though the strings that played that melody สายพินยัง survive, ไม่ขาดแต่ส the หา one ย who รู้ใจกับ inspired it ตายจาก is แล้ว gone. Tell me, เจ้า Cloud วังวน Retainer,
When the one เจ้าบอกข้า attuned to สิ my soul is no ข้าจะ longer บรรเลง here, เพลงนี้ให้ใครฟังได้ who อีก else could hope to understand โอ้ this โห tune? มันจืด Ping. สงสารมาทำ I ปิง just เลย remember being taken ส care ง of คราม by ไม่ you เคย when I ทำให้ was ใครมี young. ความสุขอะ Once the Archon War came to an end, I stayed behind in Liyue Harbor to honor my contract. Although I met Guizhong a few times, I never knew anything of this particular story. Guizhong was quite the ผู้ชม visionary, มีคนมากันไกลแต่ but เขา tragically จากพวกเรา passed เร็ว before เกิน her ไป time. ในอาณาจักรเม Manuscripts ทา still lie ยังมี unfinished in ต้ the นฉ realm บับ of ที่เขายัง clouds. คงเขียน Blank ไว้สิ pages give one cause for contemplation on ส่วน what ที่ว่าง might เปล่า have นั้น been. เหลือเพียงแค่ความระลึกถึง Had you not decided to search for that mystery หากไม่ adeptus, ใช่ว่าพวกเจ้าต้องการ perhaps ตาม these หาเสียง stories ท่านนั้น too เรื่อ would ง have ราว been ในอ lost to ดีต the เหล่า sands นี้ of time. คงจะถูกผลิตไว้ในฝุ่นธุลี As of now, you know the truth. That the adeptus who rescued the drowning man was none ต other อน than นี้เจ้าก็ Straightwood ได้รู้แล้ว Rambler. ว่าเซียนหญิงที่ช่วยเหลือ ผู้นั้นคือเจ้าขับขานล่องนักครา Do you intend to discuss this with her? เจ้าคิดจะพูดเรื่องนี้กับนางยังไงล่ะ Do you mean Ping might find the topic too ท่าน distressing? เป็นห่วงว่ามาดามปิงจะเสียใจกับเรื่องนี้งั้นเหรอ Precisely. ใช่ The passing of ไม่ our ว่าจะ old เป็นข้า friend หรือเจ้า is ขั a บ heavy ขานล่องนัก topic ครา that both of us are usually careful to avoid. เรื่องของการจากไปของสหายก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้ายากจะพูดถึง If I may be so bold, เป็นไป Cloud ได้ไหม Retainer, could it ว่า be บาง that ที this นี่ is อาจจะ just เป็น your เพียง own การคาด personal เดาของ opinion? ท่านเท่านั้น Oh? How so? I've been in Liyue Harbor for quite a ท่าน long ดู time สิ now, and I've ฉัน witnessed เฝ้าดู many ท่าน farewells along หนี the เย่ way. มานานแล้ว So I too ได้ยิน am ผู้ well คน acquainted จาก with ลา the กัน pain มา of ก the มาย passing of a loved one. ฉันเข้าใจความเจ็บปวดการสูญเสียคนที่รักและสหายไปเป็นอย่างดี But this doesn't bring the city or its people to a standstill. They have to keep moving forward. อือหือ Someone ก้าว as ไปข้างหน้าเส perceptive ม and อ wise as Ping will surely have come to understand and embrace this. นั่นก็ใช่ Though these immortal mountains have lost an adeptus, the harbor of mortals has gained a wise elder. No loss can ever be undone, but there is always much that can still be gained. อืม Ping has helped countless people, and will guide many others in the years to come. And all to whom she extends a helping hand become her friends. People she can admire flowers and discuss music with. Though it is heartbreaking to lose a kindred spirit, life goes on, because there are new friends waiting for you further down the road. ใช่ We การยัง even พูด asked ถู Madam ก Ping what she thought about adding a music festival to this year's Lantern Rite. When we get back, why don't we just ask her if she'd ถ้า like กลับ to ไปชวนเธ perform? อเข้า Maybe ร่ว we ม can ด้วย even get her up on บางทีเธ stage. ออาจจะยอมขึ้นแสดงเวทีด้วยก็ได้นะ You เจ้า youngsters เด็ก and พวก your นี้ช่างชาญฉลาด imaginations. ซะจริง Why don't you come with us? แล้วท่านจะไปกับพวกเราด้วยหรือเปล่า It's been a long time since you last spoke with Ping, and Madam Liyue Ping กับ Harbor is ท่าน always decorated so ไม่ได้พบ beautifully กัน during นาน the แล้ว festival period. Is not every lantern rite the same in this regard? Were there ever anything new to discuss? One in Ping could meet any day of the year. I disagree. Each new day and each new year is different from those that have come before. How long will you simply let them ช่วย pass you ทำเพื่อ by? กันอยู่หน่อย ได้ไหม The edibles she brought this time ขนมที่นำมานั่นไม่เลวเลย delectable. Very well. เปิด Then ได้ one will be off. If the other old fossils have sneaked away into theงั้น city เข้าไป to ก่อน amuse ล่ะ themselves, one shall soon find ก็จะ out. ไปดูว่า เจ้าหัวงอกตัวไหนแอบย่องเข้าไปเล่นสนุกในเมืองหรือเปล่า All right. We should be getting back to the harbor as พวก well. เรารีบกลับไปท่าเรื We อหลี don't เย่ย want กั to น keep เถ her อะ waiting. อย่าปล่อยให้ท่านเซียรอนานเลย
Once the Guili Assembly, now the Guili Plains. Say, if we planted flowers there and cared for them carefully enough, do you think that one day we'd be able to recreate the sea of glaze lilies? ฉันก็อยากเห็นเหมือนกันข้าขอถอนคำชมลดครูแล้วกันเจ้าน่ะยังไร้เดียงสา What? Cloud ท่าน Retainer? เสียนี่ท่านแอบฟังอยู่หรอ One observed that you were making no effort to leave and returned to เห็น chase พวก them เจ้าไม่ยอม and ไปไหนสัก hasten ที you. ก็เลยย้อนกลับมาดู This ซะหน่อย time, one is departing ทาง in นี้ข้าไปจ earnest. ริงๆแล้ว นี่นั่นไงเจ้าวังวนอยู่ตรงนั้นเจ้าขับขานล่องนักคาราจำชื่อใหม่มาดามปิงไม่ได้นี่อยู่เอาน้องเอ็นเข้าเดินเข้าไปมาดามปิงเจ้าวังวนไหมคะ It appears you made haste after all. One arrived but พ moments วกเจ้าว่อง before ไว you. ดีนี้ข้าเพิ่งจะถึงเมื่อกี้เอง Oh, bless my soul. To what do I owe นี่ the มัน honor? วันอะไรกัน How nice of ทำไม you ทุก all คน to ถึง come มา and เยี่ยมเยียน visit ข้า me. Miss Illuminated Bird, haven't you said anything yet? ท่านพี่เซียนนกท่านยังไม่ได้พูดอีกเหรอ Said what precisely? พูดอะไรกัน And ทำไม why ข้า should ต้อง one เป็น be คน tasked พูด with ด้วย saying it? Cause you're the one who's known Madam ก็ Ping ท่าน the รู้จักมาดาม longest. ปิงมานานแล้ว Street word. Or rather, presumably, you would prefer to be เรียกปิงถึงจะ addressed ถูกสิ as นะ Ping? Oh, Cloud Retainer, you are uncommonly polite today. ทำไมวันนี้เจ้าวังวนถึงได้พูดจาสุภาพนักล่ะ One, คือ given that Lantern Rite is almost upon us, the weather in the city is most pleasant, and a sweet floral fragrance lingers in the air. Ganyu, please continue from here. กันอยู่เจ้าพูดสิ โอ้ยเจ้าวังวนไม่กล้าพูด All ก็ right. ได้ So, this all started because we were trying to help Mr. เรา Dvorak กำลัง find the Adeptus who saved his ancestor's life. ตามหาเซียนที่ช่วยชีวิตบรรพบุรุษเขาจากการจมน้ำน่ะ Cloud Retainer informed us that the one who played that melody and rescued the drowning man was none other than yourself. คนที่ช่วยคนจมน้ำคือท่านน่ะ Ah, let me think. ขอฉันคิดก่อนนะ Yes, มีเรื่องแบบนี้เกิด I ขึ้นจริง do นั่นแหละ believe I recall that encounter. What a long time ago that ผ่านมา was. ตั้งนานแล้ว แต่ I'm เจ้าวาง surprised วน that ยั you งคง still จำได้ remember it. Even more astonishing, perhaps, is the fact that this story has survived ที่น่า this ประหลาด long ใจ at คือ all. อายุขัยของมนุษย์ When นั้น mortal lives สั้นนะ are so very แต่อดีต brief. กลับสามารถสืบทอดมาจนถึงทุกวันนี้ได้ It appears that ดู she เหมือน has ว่า proven herself right once again. เจ้าน่าจะพูดถูกอีกแล้ว เจ้านั่นคือใครวะ She. เจ้านั่น We like to call her Guizhong. From the look in Cloud Retainer's พวกเรา eyes, ชอบเรียกเธอว่ากุ้ย I จง sense that she has already told you all about her. ดูจากสายตาเจ้าวางวนเมคาแล้ว คงเป็นเรื่องที่คงจะเล่าเรื่องนางให้เธอฟังแล้วสินะ Albeit reluctantly, one might add. ข้าไม่ได้เป็นคนเริ่มพูดสักหน่อย There is no ไม่เป็นไร harm done. After all, เทศ Lantern กาลเลน Rite's ทันไล very เป็น purpose เท is ศ to กาลรำลึก commemorate ถึ the งวีรชน heroes who ที่คอย gave ป their กป้อง lives for ลีเย่ Niue. Although Guizhong did not live to see the splendid แม้ sights ว่า of วันนี้ today, กุ้ยโจงจะไม่ได้มีโอกาสได้เห็นภาพที่ she งด was as งาม much a แต่นาง hero ก็คู่ควร as กับ any คำว่าวี other. รสตรี
เยี่ยมผู้อื่น So how has she proven herself right again exactly? แล้วสรุปกุ้ยจงพูดว่ายังไงหรอ Once upon a time, she said to me that humans were a weak form of life that she wished to protect with her wisdom. อ๋อ But as she interacted more and more with them, her opinions on them began to อ้าว change. ทำไมอ่ะ She marveled at the beautiful Mm, complexity of their spirits, ยิ่งจิตใจของม the นุษย์ซับ sheer ซ้อนและละเอียดอ่อน splendor of มาก all they could accomplish through their hard work and สติปัญญา intelligence. และความพยายามของพวกเขายิ่งเจิดจรัสขึ้นเท่านั้น She told us that to underestimate human potential would be to make a grave mistake. อย่าได้ประมาทศักยภาพของมนุษย์ With the smallest amount of ขอเพียง guidance, แค่มีคำแนะนำเล็กน้อย enormous พวกเขา power ก็ can จะ be ระเบิดพลัง unleashed ที่ in แข็งแกร่ง them. ออกมาอย่างแน่นอน And a human who has reached their ถึ full งตอนนั้น potential, นางและพวกเขาอาจมีฝีมือ someone who could have as much to ทัด teach เทีย an มสูสี apprentice as to ผู้ฝ่าย learn ควร from เรียนรู้ them. จากกัน และเป็นแบบอย่างให้แก่กัน She always had a way with words. เจ้าช่างพูดเก่งเสียจริง That her mechanical accomplishments were ที่ judged กลไกของ superior นาง to ชนะ one's ข้า own was, ส่วนหนึ่ง one ก็เพราะฝี suspects, ปากของ in นางนั่น large แหละ part due to her sheer eloquence. เป็นคนปากหวานเหรอ Speaking of mechanics, Cloud Retainer, do you still ว่า remember แต่ the potted เจ้า plant วังวน mechanism? เจ้า The ยัง one that จำก the ล two ไก of you กระ gave ถาง me นั้ as น a ได้ gift? อยู่ไหมกระถางอะไรพวกเจ้าไม่ทราบแต่ Of course. Gui จำ Zhang ได้ and สิ Wan both put an immense ตอน amount นั้น of ข้ากับ effort into ผู้จง that พยายาม gift. ทำ It would กั be นมาก no เลยนะ overstatement to call it a testament to each of our individual technical genius. As Gui Zhang once said, ผู้จง it บอกกับ takes ข้าว่า every blade of grass and every flower to ใบ make หญ้า a สาน homeland. กันโอ้ When I see the sight of Liyue ก็เหมือนกับ Harbor อยู่ด้วย before ใน us ตอนนี้ today, Madam Ping looks very emotional right now. มาดามปิงดูตื้นตันใจมากเลยเพราะผ่านเรื่องราวด้วยกันมาเยอะ of all of us, ในห it มู่ was พวก Gui เรา Zhang นาง who เป็น was คน the ที่ชอบความ fondest of คืน these เครง grand and exciting occasions. และยิ่งใหญ่แบบนี้ที่สุดแล้วล่ะ If she were still with us, I'm quite sure she would still be trying to best Cloud Retainer's finest works at every opportunity. ถ้าหากนางยังอยู่ คงต้องหาโอกาสประชันผลงานกับเจ้าวังวนและคนอื่นๆอย่างแน่นอน Liyue Harbor is always filled with the sound of music at this time of the year. If she were here, one is certain that she would seek you out to discuss and debate the virtues of various melodies. Oh, yeah, จริง music! ด้วยดนตรี We've been dying to ask. What ชอบ was the ทำนอง melody ที่มา that you ดาม played ปิง back ทำนอง then? ในตอนนั้นคือเพลงอะไรหรอ Oh, also, with you being แล้ว such ก็ a music มา expert ดาม and ปิ all, งรู้เรื่อง why ด don't น you ตรี join มาก the ขนาด concert นั้น as a performer? งั้นมาร่วมเทศกาลดนตรีด้วยกันดีไหม I can make arrangements right away. ฉันสามารถช่วยจัดการให้ท่านเดี๋ยวนี้เลยนะ As much as I Mission. don't wish to dampen your enthusiasm, it's been a long แต่ฉัน time ไม่ since ได้ I เล่นพิน played ตั้ง this นานแล้ zither. ว ตอนนี้มื My อแข็งหมด fingers แล้ว don't have the dexterity they once did. And whenever I play that tune, ทุกครั้งที่เล่นเพลงนี้ It ฉันก็อ always ดจะคิด reminds ถึง me of นางไม่ her. ได้ แล้วก็ไม่รู้ I ว่านาง start จะคิด wondering what she would think of the changes I have made เห็ to น her อย่างไร melody. กับทำนองที่ฉันดัดแปลง There was a period of time whenever I started strumming, it almost felt like she was back again. Sitting right there on the stone stool next to me, chatting away. Skybracer and Sea Gazer too, looking just like they did in the old days. No matter how much time goes by, ไม่ว่าเวลาจะผ่านไป the นานแค่ไหน moment that melody starts ตราบใดที่เสียง playing, เพลง it ยังคงอยู่ทุกอย่าง transports me right back จะ to เหมือน that ย้อนกลับ time in ไป my ใน memory. ความทรงจำเสมอ So the past still weighs heavily on your heart? คุณยังไม่ปล่อยวางเรื่องในอดีตเหรอ Oh, I would be lying to myself if I claimed to have completely moved on. ถ้าบอกว่าปล่อยวางแล้ว คงเป็นการหลอกตัวเองและคนอื่น But that is not to say that grief
doesn't get easier with time. แต่ถ้าจะบอกว่าเสียใจ Despite the sadness, แม้ว่าจะเสียใจ I แต่ have ฉัน found ก็ยัง many เห็น things สิ่ง that bring me joy ดี in ๆ มาก life. มาย การใช้ชีวิตในโลกมนุษ It ย์ is นี้ simply the nature ต่อ of ให้ the อยาก world in เศร้า which เสี we ยใจ live ไป that ตลอดชีวิต even if ก็ช่าง one ทำ wished ได้ to ยากหรือ mourn for ซะเหลือเกิน eternity, it would be a โอ้ nigh impossible มันคือเรื่อง feat. จริงสุดๆ เราจะ Just เสีย look ใจ at ต this ลอดไปไม่ potted ได้ plant. Isn't it stunning? ดูกระถางของฉันสิ ดูสิว่ามันสวยแค่ไหน It takes an honest and open mind to confront and conquer grief. ไม่ใช่ You กับ have ความ indeed โศก made เศร้าของตัว progress. เองอย่างซื่อสัตย์เช่นนี้ เจ้าก้าวหน้าขึ้นบ้างแล้วสินะ Be that as it may, I shall leave the Lantern Rite stage to the youth เอา of เป็นว่า today. ฉันคงไม่ไปร่วมแสดงบนเวทีหนุ่มสาวของพวกเธอ Well, if you're sure. มาดามปิงพูดซะขนาดนี้แล้ว Granny! คุณยาย Whoa, what's everyone doing here? Did something ว้าว bad ทุกคน happen? มารวมตัวกัน มากมายขนาดนี้มีเรื่องด่วนอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า Ah, and now we've spooked Yanfei. No. Everyone's just here to give me their regards for the ทุก holiday. คนแค่มาเยี่ยมน่ะ Oh, that's wonderful, I'm glad. ที่แท้ก็เป็นเรื่องดีนี่เอง งั้นก็ดีแล้วล่ะ Well, in that case, happy Lantern Rite, everyone. พอดีเลย งั้นถือโอกาส สุขสันต์เทศกาล Lantern Rite ทุกคนเลยละกัน สุขสันต์เทศกาล Lantern Happy Rite Lantern Rite. Oh, I just remembered that I have some work to do at สุขสันต์เทศ Pavilion กาล that Lantern I Rite need to discuss ฉัน with เพิ่งนึกได้ Yanfei. ว่ามีเรื่อง I haven't been งา able น to find นะ a chance until now. I will leave Mr. Dvorak in your capable hands. Cloud Retainer, Ping, we will be off for now. ขอตัวก่อนนะคะ Huh? Does it have to be right ตอน now? นี้เลยเหรอ Which case is this again? Hey, Ganyu! รุ่นพี่การยู It seems Ganyu still has much to learn when it comes to the art of deception. ยายเด็กคนนี้ช่างโกหกไม่เก่งเลยจริง What a pity. She has learned nothing of one's ability to carry a conversation. ๆ นางไม่ได้เรียนรู้ทักษะการสนทนาจากข้าเลยแม้แต่น้อย น่าเสียดาย น่าเสียดายจริง Since it's been so long, Cloud Retainer, why don't you stay? I'll make a cup of tea and we can chat a while. ๆ นานทีปีหน มีโอกาสเช่นนี้ เจ้าวังวน เจ้าก็น่าเสียก่อน แล้วค่อยไป เดี๋ยวข้าจะชงชาให้ Gladly. This was one's intention as well. ดีข้าก็คิดเช่นนั้นเหมือนกัน When you next see the Fontaine musician, please give him my regards. I'd like to wish him the very best with the concert. ถ้าเจอชาวฟอนเทนคนนั้นก็อวยพรเขาด้วยแล้วกันนะ You got it, Madam Ping. เชื่อมือฉันได้เลยมาดามปิง Thank you all. I think you've listened to enough of my nattering for one day. ขอบคุณพวกเธอมาก ที่ฟังคนแก่อย่างฉันพูดซะยืดยาว As for that melody, I will play it for you all another time. ส่งเรื่องทุนมา Goodness ร้อง knows I need to practice it first. ได้เลยค่ะมาดามปิง Wow, that'd be great. We'll ได้ look เลย forward พวกเราจะตั้งตารอนะ When that time comes, wherever her spirit may be among the countless grains of sand and specks of dust between the harbor and the mountains, perhaps she will look at the Liyue of today and steal a smile when she sees the prosperous land that it has become. All right, let's go tell Mr. Dvorak the news. ไปกันเลยไปม่อนเขานัดกันที่ไหนเนี่ยอ่ะแล้วกดวาร์ปพิธีไปดิตบ
คุยกับแค่ชิง Mr. Dvorak! คุณลุง Ah, and Kuchin's here too! Thanks for เป็น helping งาน set all of แรง this ข้างไร up. เหนื่อยแย่เลย Welcome back. Did everything go well? สวัสดีทุกคนทุกอย่างรับรื่นดีไหม Really, really well. We found the person Mr. Dvorak was looking for. ราบรื่นเรียกได้ว่าราบรื่นสุดๆไปเลย พวกเราช่วยหาเซียนคนนั้นพบแล้วนะ Are you จริงเหรอ serious? เล่าเรื่องทุกอย่าง I ให้ฟัง see. So the melody my ancestor heard was an นี่แค่ adeptus ทำนองที่ remembering her late บรร friend. พบุรุษฉันได้ยิน เป็นทำนองที่เซียนท่านหนึ่งระลึกถึงเพื่อนที่จากไปแล้วสินะ That certainly explains why it was such a powerful and poignant tune. ยิ่งมีอารมณ์ That's ร่ว a มยิ่ง really interesting first reaction. ถ่ายทอดออกมาได้ Guess เย that อะใช่ไหม comes with having a musical mind. I have to say, though, it's hard to believe that the fairy from the tale is now an elderly granny. กลับกลายเป็นคุณยาย Paimon knows exactly what you mean. เรื่องนี้เดี๋ยวฉันอธิบายเอง Don't age at all. ว่ากันว่าเซียนแห่งวิเย่ส่วนใหญ่ไม่มีวันแก่น่ะ But Streetward Rambler เจ้าขับขาน or ล่องรา Madam คา Ping as we หรือ know ก็คือ her มาดามปิงที่พวก probably เรา only เคยเจอ became old because ก่อน it's หน้า what นี้ she wanted for herself. น่าจะอยากแก่ ตัวลงด้วยตัวเองเท่านั้นแสดงว่าเขามีสิทธิ์กลับมาเป็นร่างสาวใช่ไหมอุ้ยเจ้าขับขานล่องนักคาราคือสวยมากนะสวยแบบที่เราชอบด้วย ส่วนผู้จงออกแนวน่ารัก Madam Ping possesses vast knowledge and great wisdom. มันเอาเป็น Whatever physical form she may decide to take, her mind and wits are as sharp as they come. ไม่ว่าท่านเรื่องพวกนักหรือตัวตนแบบไหนก็ไม่รู้ Yep, Kuching summed it up perfectly. ก็ฉิงนี่พูดเก่งนะ What เนี่ Paimon was trying to ย say. ฉันหมายความแบบนั้นเหมือนกันนั่นแหละ I think. Yes. I must thank her in person. ฉันจะไปขอบคุณท่านต่อหน้า That can wait until after the concert. แต่เรา Though. ให้คอนเสิร์ตจบ For now, I need toก่อนดี devote กว่า all my emotional energy to the performance. โอเค Ah, speaking of, Madam Ping wishes you all มัน the ตาม best จริง with the ฝาก music ว่าขอ festival. ให้คอนเสิร์ตของคุณผ่านไปได้ด้วยดีด้วยนะ Paimon has a sneaking suspicion that she'll stay in her usual spot but listen to the performances from afar. เธอน่าจะอยู่ที่เดิมแล้วฟังการแสดงจากที่ไกลๆน่ะ Wait, are you serious? จริงเหรอ Huh. แย่แล้ว Oh, no. ฉันชัก Now ตื่น I'm เต้น starting ขึ้น to มา get แล้วสิ nervous. ใจเย็น Okay. All right. ๆ ก็ได้ Nope. Another rehearsal is in order. ไม่ได้ Please การแล้ว excuse me, ฉันต้องกลับ everyone. ไปซ้อม สักหน่อยแล้ว ขอตัวก่อนนะทุกคน Mr. Dvorak? He's ไป already ซะ gone. เร็วเลย Paimon ฉัน wasn't ยัง even พูดไม่ finished จบเลย telling นะ him everything. Before we set off on our search with Ganyu, he asked us about what music means to people. After our recent adventure, Paimon thinks we have a lot more to say about that now. Please, share your insights with me. พบเจออะไรใหม่ๆบ้างล่ะ ลองเล่าให้ฟังหน่อยสิ Well, we found out that music can be used for good, but also for bad. พบว่าดนตรีสามารถนำไปใช้ในทางที่ดีและไม่ดีได้ด้วย It can make people happy and moved, but it can also be sad and bittersweet. ผู้คนจะมีความสุขและเพลิดเพลินเมื่อได้ยินเสียงดนตรี แต่บางครั้งก็จะเศร้าและคิดถึง And music is like a kind of memory written in people's hearts. ดนตรี It คือ put ค you วาม in touch with feelings from a totally different time and place. ดนตรีคือความทรงจำในใจของผู้คน มันสามารถเชื่อมโยงความรู้สึก ทั้งมวลเหนือการเวลาต่างๆได้ ก็ประมาณนั้นแหละ เป็นบทสรุปที่กว้างมาก It sounds like you had an eventful trip. Don't worry, I'm sure Ganyu will fill me in on all the details shortly. ดูเหมือนจะมีเรื่องเกิดขึ้นเยอะเลยนะ ฉันเชื่อว่าเดี๋ยวการยุคงเล่าให้ฉันฟังเหมือนกัน Wait, does that mean you're gonna carry on working? เพื่อนฉิงต้องทำงานต่ออีกเหรอ Mm-hmm.
Just a few things to wrap up. All the groundwork is done. เหลือเก็บงานช่วงท้ายอีกหน่อยนะไม่หนักหนาอะไรแล้ว As long as everyone enjoys the festival activities, all our efforts are worthwhile. ขอแค่ทุกคนชอบความทุ่มเททั้งหมดยังไงก็มีความหมายสุขสันต์วันเลนเทนไลท์นะ Happy Lantern Rite to you as well. สุขสันต์วันเลนเทนไลท์เหมือนกัน That should be everything taken care of, right? Oh, no. เท่านี้เรื่องทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้วเอ๊ะเดี๋ยวนะฉันนึกถึงเรื่องเก็บหน่อไม้เธอคิดนึกถึงเรื่องอะไรไปมอน Paimon feels like she's forgetting something. ฉันรู้สึกเหมือนเรา What was ทำอะไรสักอย่าง Oh, it feels คือ like อะ it ไร was a นะ while ago. ฉันขอคิดแป๊บ Shoot! อ๋อ Lantern- หน่อไม้ที่แตกอะไรสักอย่าง Fancy bamboo shoots! หน่อไม้ที่แตกหักหน่อไม้ที่แตกหน่อไม้ที่แตกหัก Zhangli said he wasn't in a hurry, so if we went now... เจ้าหมีบอกว่าไม่รีบงั้นตอนนี้ก็ไม่น่าทันอยู่ละว้าวเอ้ยไม่ใช่ก็น่าจะทันอยู่ละมั้ง Anyway, even if we don't make it, it's not our fault. He could have totally picked them by himself. ถึงไม่ทันยังไงก็ไม่ใช่ความผิดของเราอยู่แล้วใครใช้ให้เราไปเก็บอ่ะ Ugh. Anyway, let's go check with him at Wangcheng Funeral Parlor. ไม่คิดแล้วพวกเรารีบไปที่โถงแห่งการเกิดใหม่กันเถอะว้าวกินน้ำแป๊บโอเคเดินอ่ะเราเคยเข้าโถงเห็นการเกิดใหม่เองอ๋อไม่ได้เข้าไม่คือตรงข้างหน้าอุ้ยซ้อมดนตรีกันอยู่แล้วเนี่ย Da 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 da. Da da da. Oh. น่าจะให้ตัวละครร้องเลยเนาะ All right, let's take a break here. ท่านี้ก่อนแล้วกัน Oh wow, look who it is! Are you here แข่ to งขัน hang ตัว out with จับยาก everyone's favorite funeral มาเล่นกับ director? หัวหน้าโถงแล้วเหรอ So you're just casually practicing your rapping skills at the entrance to your funeral parlor? In broad daylight? Okay. After ไม่เจอกัน everything แป๊บ we've เดียว been พวกเธอ through, ก็กลายเป็นคนขี้ you ขาด don't see ตา me ขาว for a แล้วเหรอ hot minute, and you're back to being scared of your own shadow. We have all this open space, a clear view of the mountains behind and the sea in front. Not to mention we have several invisible audience members enthusiastically อุ้ย cheering us ฉันว่าตร on. งนี้เด่น It's มาก the เลยนะหู perfect ขาว spot to rehearse. Invisible audience members? ผู้ชมที่มองไม่เห็น Gotta say, หลายวัน took วัน me นี้ a ฉัน few เป็น days คน to เคย get กับ used ส to ไตล์แบ Director บ Who's way of ทำนั้น talking. หัวหน้าหูแล้วอะ Xinyan was pretty spooked too when she first got here. Just like when she sees a frog, but a giant frog with sharp teeth. อ๋อคนที่มองไม่เห็นก็คืออันนั้นผี Come สิ on, นะ knock it off. มาได้แล้วแล้วก็อยากขายฉันมาเล What's ย wrong? I've never seen someone look so confused before. Well, don't worry, because Director Who's here to explain it all. There once was a Fontaine musician who went around town on a mission. He came door to door for his iridescence tour, looking for acts to audition. With my words, Shinyan's chords, and Yoonjin as our mentor,
We'll take the stage by storm with flames roaring and the whole audience calling for more. ทุ่งเพลิงอันร้อนแรงสุดตระการตาเลย For sure, the whole dance floor will be yelling encore, encore. Oh, now Paimon's rhyming along. But when you say flames roaring, are you Oh, don't you worry about that. I'm pretty experienced on the stage, and I've already informed the Yuhong of all the pyrotechnics we're planning on using. Huh. Guess we'll just have to trust Xinyan on this one. หัวหน้าของเจอจงลี่บ้างไหม He took one of those fancy เขา meal น่ะเหรอ boxes and set off for ถึ the งเตรียมกล่อง mountains. อาหารอย่าง Said he นี้ wanted to pay a visit to ฉัน some ขอ old ไปนู่นแล้ว friends. อ้าวไปไหน รู้สึกว่าจะไปหาเพื่อนเก่าน่ะอุ้ยไปหาใครเนี่ย It's a real pity that he couldn't be around for this. As well as being a true connoisseur of traditional art forms, he's able to appreciate Xinyan's performances too. อืม Yeah, that's right. นั่นสิ Matter of fact, ตอน he แรก was สุ the ด one ก็ who เป็น first เขา invited me to perform here. โอ้ชวนมาร้องเพลงที่นี่ To tell the truth, though, I never thought I'd really find myself rehearsing here one day. Well, now you know. The Wangsheng Funeral Parlor is a great location. All of you are always welcome to come and hang out here, especially if you're in มัน the ใช่เหรอ น้องหู I can speak to that. Hu Tao is always full of fun surprises. And jump scares. แถมชอบทำให้ตกใจด้วยไอ้สองคนนี้ก็ถือว่าสนิทกันขึ้นสินะ Actually, Xinyan, I have some lyric ideas for your part. Do you want to go through them together? Oh, sure thing. ได้ I'm แล้ว all มีปัญ ears. หา Oh, Traveler and Paimon, I believe Zhongli was heading to Mount Hulao, so make sure you're hiking up the หู right หลาว hill. When you see ทำไม Zhongli, ไม่คุ้น please ภู pass เขา on this นี้ message อยู่ตรง to ไหน him. เนี่ยนึกไม่ It's ออก up เนี่ย to him whether he wants to support us at the performance tonight, but I expect him to make time for the upcoming banquet we're planning. No excuses. แต่งานเลี้ยงที่จะมาถึงห้ามเบี้ยว ห้ามเบี้ยวเด็ดขาด You should join us too. It'll be a riot. If there's one thing I've learned from being a funeral director, it's how to throw a party. นี่เธอมีปาร์ตี้หลังเดินทันไว้เหรอหรืออะไรมันใกล้ๆกับอันมันเป็นบ่อน้ำเล็กภูเขาบ่อน้ำเล็กกับบ่อน้ำใหญ่โอเคพวกสองนี้เราไม่ค่อยได้มาถึงมาก็มาเก็บหินเฉยๆอ๋ออันนี้เหรอไอ้ลูกทรงหม้อพูดถึงกัน ไม่ได้เห็นเซียนกวางนานเหมือนกันนะเนี่ย Paimon sees them. It's illuminated เจอ deer. แล้วเซียนกวางเซียนนกหมายเลข2โอ้โหเรียกเขานกหมายเลข2ไม่เจอกันนานเลยนะท่านเซียนทั้งสอง A familiar face. หน้าตาคุ้นจังนะ Have you come from Liyue Harbor? How is the city nowadays? หน้าตาคุ้นจังนะพวกเธอคงมาจากท่าเรือหลี่เย่สินะช่วงนี้ในเมืองเป็นยังไงบ้าง Everything's great. But you know, if you're so curious, you can always go and check it out for yourself. ทุกอย่างง่ามลื่นดี ท่านอยากรู้ลองไปดูเองสิ In fact, Mooncarver has been taking many walks on Mount Tianheng in recent times. I believe the sights of the city are quite familiar to him. Zhongli, here you are. We've brought the bamboo shoots you wanted. หน่อไม้ไม่แห้งไว้แล้วเหรอ Impeccable timing. มาพอดีเลย Traditionally, bamboo Soup shoots hน่อ ought ไม้ to ต้อ be งตุ๋น slow ด้วย cooked ไฟ for อ่ many อน hours on low heat. Using Adeptus arts to hasten the process is something of a shortcut. Wait, that หรือว่า mechanism. กลไกนั้นคือ Is that? อ๋อ คือจงลี่อยากได้หม้อ เจ้าวังวนก็เลยเอาหม้อมาให้อย่างเงี้ยเหรอ Indeed, Cloud Retainer กลไกทำ kindly อาหาร lent ม me หัศ her จรรย์ของ supreme เจ้าวังวน cuisine machine. ฉันยืมมาใช้น่ะ Can we not
cooking machine? Actually, never mind. ช่างมันดีกว่า She seems to take a lot of pride in her mechanical gizmos, so it's probably best if Paimon doesn't go changing the name willy-nilly. I trust that you found the answers you were seeking during your recent journey. ใช่แล้วล่ะจงลี่ Excellent. งั้นก็ดี The past should be remembered, but not overly dwelt upon. Our journey should be seen as a means to take on more from the world around us. When the bamboo shoot soup is ready, I must insist that you try some for yourself. ฉันเข้าใจแล้ว Huta told us to tell you something. หูตาฝากบอกอะไรด้วยแหละจงลี่ She said, it's up to him whether he wants to support us at the performance tonight, but I expect him to make time for the upcoming banquet we're planning. No จะชมการแสดงหรือไม่ชมก็เรื่องของนาย แต่งานเลี้ยงห้ามพลาดเด็ดขาด ห้ามพลาดเด็ดขาด When she says performance, she must mean the Lantern Rite Music Festival. As for the banquet, she didn't tell us anything more about that, but she invited us to come as well. ใช่สงสัยเหมือนกันงานเลี้ยงอะไรจงลี่ช่วยอธิบายหน่อยสิ As you can see, I have a prior ฉันจะอยู่ engagement สัง with สรรค์ two กับเซียนทั้ง adepti สอง friends of mine ที่นี่ tonight. ก่อน Please, ฝาก give พวกเธอ Director Who my นำ best ความอวย wishes พร for ไป the ให้พวก performance. แทนฉันด้วยแล้วกัน As for the banquet, ส่วนเรื่องงานเลี้ยง since the director หัวหน้าโ insists, ถง far be it พู from ด a ซะ mere ขนาดนี้ consultant like myself to refuse. ที่ปรึกษาตัวน้อยซาเหมียนผู้อ่อนแอโหแต่ละคน ถ้าอะไรที่แสดงถึงความเล็กๆน้อยๆก็คือเขาน่าจะแข็งแกร่งอย่างฉันจะไปเสร็จได้แล้วล่ะ You there? งั้นไว้เจอกันนะ Absolutely. ตกลงตามนี้ Rex Lapis, the bamboo shoot soup is ready. Thank you. I will examine it right away. The appearance is exquisite, and the aroma rich and intense. Since you came all this way, you should not leave empty-handed. Please, take some soup. It tastes most exquisite while still warm. ขอกินด้วยที่นี่ได้ไหมอ่ะอ๋อได้ซุปมากี่อันเนี่ยอันเดียวเหรออยากขี่เจ้าดับตะวันฉายอ่ะอยากขี่ แบบขี่เป็นยานพาหนะได้ไหมเจ้าดับได้ไหมเจ้าดับได้ไหม คุยกับเจ้าบงการภูผาก่อน Had one known that Cloud Retainer was in possession of such eminently useful devices, one would have sought to borrow one from her long ago. And yet, since you share my lack of enthusiasm for mechanisms and fine dining, it would have become a mere decorative ornament in your abode. Not so. Had one had such a device to make up for one's lack of culinary prowess, Shenhe would not have had to rely on flowers and herbs alone for sustenance while under one's care. อุ้ยเฉินเหอ In ต้อง that ฝึกด้วยเหรอ case, shall we rendezvous with Cloud Retainer one day soon and request to borrow one more Supreme Cuisine machine? A fine idea indeed. ความคิดดีลืมว่าน้องอ่านใจได้แต่คนนี้ไม่มีอากาศานะโอ้ทีมสีไม้ไปเลย There are still so many places. กลัวอะไรล่ะ Hey, อ่านใจไม่ได้ เทพหินในบล็อกเทพไม้อย่างนั้นเหรอ I intend to reminisce with my old friends for a while longer. You ought to get back to Leo Harbor. ว้าวพวกเธอจะคุยความลับอะไรกันหรือเปล่า รีบไล่ฉันขนาดนี้น่ะ ขอขี่เจ้าดับกับหลีเย่ได้ไหมตรงนี้ อยากขี่เจ้าดับตะวันฉายอ่ะ
ก็น่าจะมีกวางอยู่ในป่าเนาะไปกลับกันนี่มันต้องเปลี่ยนกลางคืนเผื่อมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นแล้วมันเป็นตอนกลางวันเจ๊ตังสิ2 ทุ่มเวลาอันนี้โอ้คัสซีนมีคัสซีน2 ตัวเลย I'm honored to be here on the Iridescence Tour stage. All right, without further ado, I'm Xinyan, this is Hintao, and this is a little something called... The Blaze Lilies!โกบ้า I'm up here blazing trails through the midnight sky. อุ้ยมีเสียงร้องด้วย Up the world below. And when the crowds all hear my voice, they'll meet the spirit of rock and บอกมือ Let's go! Hey, you butterfly, you two buzzing by, guiding your way to the afterlife, opening the path without a fright. Oh, I'll light the fire, watch it blaze across the universe. I'll spit my rhymes, watch your step, or you'll get burned. Hey, woo! Yeah! เด็กๆร้องเพลงกัน Does anyone have any plans tomorrow? With another year behind us, I think we deserve a celebration of our own. My treat. Interested? The Tianquan footing the bill? I can't miss out on that. น้องโฟมให้แบบน้องหนูก็อยากลอยเหมือนกันเหรอเนี่ยอันนี้ค่ารูนการ์ดจุดพลุแล้วเซียววันนี้วันตรุษจีนนะ วันเรียนเทิร์นไลท์กลับบ้านพักผ่อนได้แล้วเด็กๆดูโคมลอยกัน Master! ท่านอาจารย์ฟังสิ May the year ahead be a blessed one. I believe it shall be. Master, the Xiao Lanterns, Ha! Elementary. One shall fashion for you a Xiao Lantern the likes of which the world has never seen. And you must take it to Liyue Harbor to display its magnificence for all. Listen, that must be Madame P. ฟังสินั่นมาดามปิงนี่การเล่นกีตาร์ด้วยซีนสวยมากอะจริงโฟมเซียวลอยอยู่อย่างเดียวดูคือดีอะ
เป็นละครไม่ขึ้น So lively. This is how a festival should be. Okay, now I need to get a move on and write my next song. Listen to you. You only just fulfilled one lifetime dream. Are you really thinking about your next goal already? นักดนตรี Don't try to tell me you ain't the same ผล way. งานแรกสำเร็จ I ถึงงาน bet you've ต่อไปก็ already มา thought of a เรื่ name อย for your next. You know me too well, Xinyan. The Adeptus Seeking Voyage. How does that sound? Oh man! ๆฟังแล้วเห็นภาพเลย Picture it. I've also got just the finishing line for it. I'll close with, and the celestial melody echoed through the clouds forevermore. มีตัวอื่นอีกไหม Sea breeze while listening to the music. What a wonderful holiday. เห็นแค่คนเดียวเอ้ยเห็นแค่2 คนไปดูต่อไปเอ๊ะแต่เควสจบแล้วเหรอโอ้มีเควสใหม่งอกอ่ะอีก2 วันตอนแรกเราเห็นแค่2 อันเรานึกว่าจะมีแค่2 อันมีเควสใหม่งอกมันต้องเป็นตอนปล่อยโคมหรือเปล่าปล่อยโคมยักษ์อ่ะใช่ไหมมีอันใหม่งอกออกมาด้วยส่งท้ายเดินหาตัวละครจริงมีตัวละครไหนอยู่ไหมเห็นแค่2 คนหรอเล่นบทที่2ก็มีคัตซีนทั้ง2 อันไม่มีอยู่ตรงไหนกันนะหรือจะมีแค่2 คนโอเคไม่ทันแน่นเดียวเห็นแค่2 คนฮะต้องไปดูที่ร้านขายยากับตรงมาดามปิงมี2 คนจริงๆเหรอไม่ถามมาดามปิงว้าวตกมาดามปิงก็ไม่อยู่เนี่ยลูกนี้4 สาวนั่งอยู่กันยืนอยู่กันตรงนู้นลองไปดูอุ้ยนี่หาเจอแล้วพาน้องมาดูพลุพาน้องมาดูพลุเหรอลูกคุณหมอพาน้องมาดูพลุเหรอ The Lantern Rite celebrations are getting better by the year. Such wonderful music.
Dr. Baiju, I've brought the herbs. Who are they for? เอายามาแล้วต้องให้ใคร The อ่ะ singers. ให้กับนักร้องพวกนั้นน่ะเอ้าทำไมอ่ะ Performing at a music festival is very demanding. Using these herbs in good time will protect their voices from damage. ถนอมกล่องเสียง Oh, เพราะ that's งั้น why อา you จาร were ย์ไป preparing them all ก็เลย night. โต้รุ่งปรุงยาเยอะแยะสินะ I dared not neglect the Yuhung's request. Her messenger was quite insistent that it should take top priority. Let me double check again. This one is for... มีตัวละครอื่นอีกไหมเนี่ยเราอยากคนฟองเตนก็อยู่ในในรายการวะในเทศกาลแลนเทิร์นไลท์นะคนสเนทนายาไม่อยู่บ้างเหรอมีตอนไหนอีกไหมเนี่ยต้องไปดูตรงเจ็ดแชมเบอร์จะมีหาตัวละครเจอแค่4 ตัวเองตอนนี้น่าจะอยู่ในเมืองกันหมดหรือเปล่าหรือมีนอกเมืองด้วยวิ่งเร็วลูกวิ่งเร็วถ้าพี่แต้มมาวิ่งจะเร็วกว่ามั้ยมีไหมตรงนี้วิ่งจะชั้นลูกขึ้นจะชั้นลูกโอ้โหขึ้นได้ปะต้องคุยกับคนนี้หน่อยมีไหมมีใครอยู่ที่นี่ไหมไม่มีถ้าเรืออีกฝั่งไม่ค่อยมีคนจัดงานจะอยู่ตรงไหนกันนะเจ้าของหลังมีไหมนี่อันนี้คุณคนจัดงานคอนเสิร์ตอยู่ตรงนี้หูเต่าอยู่ไหนนะ Absolutely magnificent. Yes, when I heard the music coming from up in the clouds, I felt like it had a special kind of hold over me. And the ensemble at the end was truly sublime. I felt like I would have started to cry if I hadn't been one of the performers on the stage. I know this story. มี NPC คนอื่นอยู่ไหมเซียวอะอยู่บริเวณตรงไหนของคาสิโนเราไปที่ภูเขาน้ำภูเขาบ่อน้ำเล็กกับบ่อน้ำใหญ่
อยู่ไหมอยู่ไหมไม่อยู่แน่เลยสิสองแล้วก็หวังชูอินไปดูอีก2 ที่คิดว่าน่าจะว้าวตกเขาไม่มีการหาตัว NPC มันยากขนาดนี้เลยเหรอ ไม่อยู่ไหนอยู่ข้างบนหลังคาไหมไม่มีใครอยู่เลยเก็บไข่แทนแล้วกันเจอแค่4 ตัวเองอะวันนี้ถือว่าจบเร็วไหมชั่วโมงนิดได้มั้งไปเล่นกิจกรรมไม่อยากเล่นลวดทีเดียวอุ้ยเดี๋ยวจะเยอะเกินThere you are, eavesdropper. ถ้ามันไปอยู่ตรงกลางนั่นมันมีที่ที่ยืนเสียงมันเงียบไปไหมเดี๋ยวเปิดเพลงก่อนเปิดเพลงเอาเพลงออกในตีวี Wait. Huh? No. Whatever.อันนี้เพลงลิสต์ใหม่ปะเนี่ยอัปเดตมืออันนี้เพลงลิสต์เกี่ยวกับไม่คุ้นทีอันนี้ละกันซูเมรุเสียงดังเกินไปไหมนะลดลงมาหนึ่ง Wait. Huh? No. Whatever. There have been many poorly written applications lately. I guess I'll just have to reject them all. Wow! กดผิด
ยังเกินปะโอ้เสียงเพลงโอ้วิ่งมาถึงท่าเรือหลีเย่เลยโอ้นี่นะผิดไม่นะฉันอยากจะกลับไปแล้วโอเคไม่เก็บก็ได้ลมอย่าแกงฉันขึ้นไปไม่ถึงเลยเอาได้ทองไหมเนี่ยได้เงินลงมาอีกเดี๋ยวมาสิประมาณนี้เบาเกินไหมเอาครึ่งหนึ่งThe scribe's work is simple, which is exactly why I took the position. Wow, good. Good. ร้ายไม่ทันไปโอเคเรือเดียวต้องเก็บให้ครบทุกอันสินะรู้สึกมันดังไปชิ้นอันนี้ดังไหมไม่ผ่านอ่ะ
ต้องได้3,000ชั่วโมงใหม่ไปลงไปมันขาดเหรียญเดียวเองอะเมื่อกี้อะเสียงดนตรีมันจะเป็นเสียงดนตรีจริงจังจริงจังหน่อยนี่สิเพอร์เฟกต์นะตกน้ำขึ้นไปมันก็ไม่ได้ยากนะเราก็ไม่ผ่านทั้ง2-3 รอบในนี้ขีดไปเล่นอันนี้ลงละครกระดาษความเดิมตอนที่แล้วคือนี่ไงชายผู้มีหนวดเขากลับบ้านไปหาน้องสาวตอนนี้จะเป็นอะไรไปดูต้องการสมบัติโอ้ไปหาสมบัติเย้ได้สมบัติมาแล้วการพบกันอันแสนสั้นพบผ่านแล้วลากันค่ะลาอีกค่ะชักต่อไป
ว้าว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 ตายแล้วอ่ะไม่อยากให้ตายสักตัวเลยอ่ะตายต้องกดตรงนี้ให้หยุดโอ้โหอีกแล้วตายเอาไว้ลีอันนี้ก็จะตกอ๋อต้องกดให้ทันโอเคดูลำพังโดดเดียวได้อย่างสวยอันนั้นของเสียได้ฉากสุดท้ายอันนี้ห้ามเปลี่ยนไม่นะกำลังจะตายไม่เขากำลังจะตายหรือเขาควรไปอยู่ตรงนี้ไม่กำลังจะตายอีกแล้วถ้าโดนตกลงมาตรงนี้แล้วก็ไม่ใช่อันนี้ใส่มันก็กลับมาที่เดิมใช่ไหมอะเดินตกออกมาเราควรเดินตกตรงนี้ไม่ควรเราควรตกตรงนี้ตกตรงนี้เดินมาก็ตายน้องเปลี่ยนตรงนี้ให้ทันตรงนี้ยังรอดอยู่แล้วก็เปลี่ยนให้ทันได้เหรอตายอยู่ดีคือเขาย้ายไปอยู่อีกภาคหนึ่งแล้วถ้าเราย้ายอันนี้ไปสู่ตรงนี้ถ้าเขากำลังตกลงมาตายทำไมเราไม่ฉลาดเลยอะอันนี้มาอยู่ตรงนี้อันนี้โดนทิ่มเดินมาตรงนี้
แล้วเราเปลี่ยนได้ไหมมันตายอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวนะถ้าสลับตรงนี้กับตรงนี้มันจะกว้างขึ้นมีคนมาสวัสดีหรือเปล่าแต่เขามีให้ช่วยแล้วนะแต่เราโอ๊ะมันง่ายอย่างนี้เลยเหรอ เราไม่ฉลาดจริงๆด้วยสินะไม่ทำไมเดินไปทางนั้นล่ะ เราต้องเป็นอันนี้กับอันนี้สลับกันใช่ไหมโอเคเปลี่ยนพอเดินมาถึงตรงนี้ก็สลับเป็นอันนี้เราเดินต่อไปเขายังเดินไม่ถึงโอเคจุดใต้ตามตอชัดๆเลยเล่นตั้งหลายรอบแน่อยากเล่นอีกอ่ะสนุกดีนะแต่รู้สึกตัวเองไม่ฉลาดเลยอ่ะโดนแมปหลอกอันนี้ให้เล่นเล่นแล้วลองเหลืออันนี้ก่อนดีกว่าแล้วก็เปลี่ยนที่Don't tell me they did it again. May knowledge guide you. Want a taste of my hammer? No, my sword! Let me weave you a verse. Stand with me. This may hurt a little. Here you are. Not good. I see everything. Our bond is strong. Jab and cross. Rain cutter. สเต็มที่ไปแล้ว ยิงให้ต่อ
Everyone hold hands. Rain outlines your fate. Huh? I see everything. Stand with me.ไปเลยน้องบินไปกระโดดใส่หมุนนะทุกคนได้ยินเสียงเพลงไหมเสียงเพลงมันเบาเนาะเมื่อกี้ว้าวอันนี้เสียงเพลงนะถ้าเรากลับรู้สึกดังนะเลือกเพลงไหนโอเคเลือกเพลงไหน Book learning alone is not enough to cultivate intelligence. All those scholars in the academia are prime examples. ปั้นเราต้องไปขี่เรือแล้วสินะเจ้าเรือสุดแสนร้ายกาจอ๋อขี่เรือที่นี่ที่เดียวเก็บแต้มสินะไปขี่เรือบึนเพลงท่าเรือออมอดเพราะมากเราชอบ
สุ่มด่านกันยังไม่เคยไปเล่นเครื่องเอาเลือกเอาใช้ว้าวเราช่างออกมาไกลจากคนอื่นการขี่เรือไม่พัฒนาขึ้นเลยอย่างนั้นเหรอทำไมตายอ่ะเขาต้องหลบเหรอไม่นะไม่นะโดนแกงอีกแล้วไอ้อันเนี้ยก็คือไม่เคยจะได้กับเขาเลยทำไมเราขี่เรือจะหัวขนาดนี้ดูดิต้องขี่เรืออย่างไรไม่ไม่เราห้ามชนสิดูสิเป็นอย่างนี้ไปหมดแล้วการขี่เรือช่างยากเย็นเหลือเกินได้คะแนนไหมโอ้ได้ตั้ง600ขี่เรือยากมากเลยในคอมอ่ะลองสักรอบสิมันเป็นโหมดที่ยากเย็นที่เราควรจะผ่านมันให้ได้อันนี้ชื่อเล่นว่าหวานครับอุ้ยชนอีกแล้ว
อุ๊ยเรือแตกโคตรสวยเลยโยบดไปโอ้โหเราแพ้อีกแล้วอ่ะเราเรือแตกตอนท้ายๆอ่ะเกือบชนะแล้วโอ้ผู้แข่งแกร่งเหนือหน้าน้ำอุ้ยที่900สวัสดีคนมาใหม่ค่ะเล่นเนื้อเรื่องจบแล้วเด้อเนื้อเรื่องอุ้ยทุกคนเล่นกันหรือยังมาดูเนื้อเรื่องดี จะสปอยหรือเปล่าย้อนกลับไปดูได้นะนี่ได้อันใหม่อีกอันนึงเป็นลูกธงกับลูกกระต่ายวันนี้สิ้นสุดที่800ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่800เชิญให้ถึงตัวหรือเปล่าลองเล่นที่1 3,000เฮ้ยอันนี้อีกแล้วที่เราตายอ่ะแล้วเราตายเพราะสาเหตุอะไรเราก็ไม่รู้ด้วยอุ๊ยเราได้แค่1เองอะจะโดนโอ้เราเก็บอันหัว
วใจเอาดูแล้วทำไมไม่อ่านเดี๋ยวจะลองชมน่ะตายมันต้องชนอันไหนน่ะงงกับตัวเองแล้วนะหรือเราไม่ควรชนเลยสักโอ้ชนลูกจังชนอันนี้ก็ตายอีกแล้วโอ้ยตายจนได้โอ้ดูดิเขาเก็บตังค์ได้ตั้งเท่าไหร่แล้วอะอ๋อตังค์หล่นอีกแล้วมองแงแล้วนะคือมันไม่ได้เลยอะเบิกเส้นทางเสียหายของมันเกินไปนะมันเกินไปบังคับเรือไม่ได้เลยช่วย2,000คุณแอลหัวเราะเรา3,000แล้วอุ้ยนี่ไงคนนี้ที่เราบอกว่าสวยเนี่ยมาดามผีได้ปลูกครบแล้วเราควรไปจุดพลุตรงไหนให้มันสวยๆจะบินไปถึงไหมเนี่ยบินไปถึงไม่นะสวัสดีค่ะว้ายจะตายไหมก็คือ แค่หาที่จุดพลุทำตัวละครตายไปแล้วจุดตรงนี้แล้วกันเนาะว้าวครับว่ายน้ำแล้วก็หาตัวละครอยู่ตายลืมไปแล้วว่าไอเทมจุดพลุได้ยังไงเดี๋ยวลองดูตรงนี้แล้วก็ตรงนั้นมันมีหินไอเทมจุดพลุเตรียมพลุลูกดอกบังการ์ดสีอะไรดีฟังกัดแล้วเอาสีฟ้าขนาดขนาดนี้ความสูงทุกคนอันนี้ขนาดใหญ่สุดต้นหนึ่งคืออะไรแค่นี้ทุกคน
เส้นแล้วก็เอาอันนี้สีเหลืองขนาดใหญ่เหมือนกันโต๊ะไปจะเลื่อนตรงนี้โอเคแล้วก็น้องหมาสีเหลืองขนาดนี้ก่อนเอาฟังกัดก่อนแล้วก็เซตติ้งน่าจะประมาณนี้เราควรเปลี่ยนให้เป็นว้าวกระต่ายน้องหมาอยากเป็นการฝึกเราทำใหญ่เกินอ่ะมองไม่เห็นนี่สีฟ้าสีเหลืองผูกใหม่น่ารักดีThere have been many poorly written applications lately. ไปตีบอสต่อCurses. There's sand in my Don't fear, Yo-Yo's here. Order guide you. Right now, right here. Emerge. Busted. Fire hazard. A festive reprise. Quietly now. Right now. Right here. Right now. Stabilize. Busted. Fuse is lit. Okay. จะปิดโอเคจะเป็นจุดโอ้โหปิง99คุณจะไลฟ์สบายดีอยู่หรือเปล่า
เคลียร์กิจกรรมเคลียร์อะไรเสร็จแล้ว เราว่าเราไปพักดีกว่าเพราะว่าเราจบไลฟ์แค่นี้ดีกว่า ดูน้องไม่ลืมตาเพิ่งเห็นว่าน้องไม่ลืมตาหลับตาเล่นทั้งเกมเลยว่าเนี่ยรอบเนี้ยโอเคจบไลฟ์แค่นี้ดีกว่าเนาะที่เล่นไปก็มีเนื้อเรื่องกับกิจกรรมLantern Riteนิดหน่อยเนาะน่าจะเหลือกิจกรรมLantern Riteบทสุดท้ายแล้วน่าจะเปิดอีกทีวันจันทร์นะถ้า The ดู scribe's ไม่ผิด work is simple, which is exactly why I took the position. จะเย็นแล้วเนาะก็ขอให้กินข้าวเย็นให้อร่อยนะคะจะไปแล้วนะบ๊ายบายทุกคน